Kalau misalkan suara mesin kasar, cek kondisi dan kuantiti oli mesin. Mobilmu ada kendala? Yuk, langsung tanya ke ahlinya. Kalau misalkan setir terasa berat, cek sistem power steering dan tekanan angin ban depan. Kursi susah digeser, maka cek kondisi rel dan baut pada kursi. Pastikan tidak berkarat ataupun ada kotoran. Rem terdengar suara berdecit, cek kondisi kampas rem, saluran minyak rem, dan level minyak rem. Kalau misalkan cek engine menyala, cek sistem kelistrikan, sistem pengapian, dan sensor oksigen. Kalau ada kendala-kendala lain kita bahas di konten berikutnya. Atau langsung datang ke dealer resmi Honda terdekat.